Betsan Williams ydw i, dwi'n 19 a dwi o Sir Benfro. Nes i ysgol y Preseli yn Crymych. Nes i ennill ysgoloriaeth Coleg Cymraeg Cenedlaethol sy'n golygu fi cael 1000 o bunydd y flwyddyn sydd yn help mawr. Oedd yn rhaid i mi wneud cais am hyn. O ganlyniad bod fi'n wneud modiwlau trwy Cymraeg, mae Bangor hefyd fel prifysgol yn rhoi taliadau oherwydd fy mod yn astudio trwy'r Gymraeg. Dwi'n dilyn cwrs Hanes Cymru a nes i ddod i Bangor achos o'n i'n hoff o'r cyfleusterau o'n nhw'n cynnig i fi pan ddes i yma ar y diwrnod agored. Y peth gorau am astudio yn Bangor yw bod nhw'n cynnig nifer fawr o modiwlau trwy gyfrwng y Gymraeg a credaf fod nifer o elfennau Cymraeg yn cael ei gynnig yn y ddinas hefyd. Enghraifft mae yn y neuadd John Morris Jones mae gyfle i'r pobl Cymru i fynd yno i fyw a mae pawb fel un teulu mawr yno. Mae yna parti punch yn cael ei cynnal bob mis yno lle mae pawb yn gallu ymuno gyda gwahanol gemau pethau fel la. Mae yna dîm pêl-droed i gael yno lle mae modd i myfyrwyr fynd i gwylio a i gefnogi'r boes sydd yn chwarae pêl-droed a hefyd i ymuno gyda'r tîm. Un cyngor byddwn ni'n rhoi rhywun sydd yn dod i Bangor yw i gymryd y cyfleoedd maent yn cael a gwneud y mwyaf ohonynt oherwydd mae'r amser yn y prifysgol yn fyr iawn, felly mae'n gyfle gwych i chi manteisio ar y cyfle a mynd amdani.